Herkese başarılar dilerim. Çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Teşekkürler. Ben başladım. Sevgi ve saygılar. Ben mahallemizin çöpçüler kralı Batak Eser. Mahallenin bekçisi, yakışıklı tabii. Türkçe 4B'den Ali Özdemir. Kesme devam et. Ben Ziba Dudu. Ayşe Karademir, 4B Türkçe öğretmenim. Selamünaleyküm. Ben Hikmet Efendi. Yani aslında Meryem Korkmaz. Sınıf öğretmeni 2'de. Ben de Kumru. Yeter. Estağfurullah. Hocam, Ebu Lillah Rakat-ı Lenfil. Ben de Çirkin gelin. Ben de olmuşsunuz. Ben de berberim, keserim. Kapı yaşına dair, sen hemen burada. Damat tıraşı. Çek şöyle size kaydı. Hemen beyim. Bir de heyecanlıyım, hiç sorma. Damat oluyorsun oğlum, kolay da. Ya beyim kesmiyor bu ya. Keser, iyi dikkat et. Beyim kesmiyor yahu. Şöyle kestirelim o zaman. Beyim, hemen keser şimdi. Güzel kesiyor değil mi şimdi? Ya. Zaten bu merifini hep bu zaman da kesmeyecek tutar. Oğlum damat oluyorsun, çekeceksin bu çileleri. Bırak, vurmasana be. Gel dostum, sana damat adamı göstereyim. Ooo, çok güzel olmuş, çok güzel olmuş. Yatağa bak, yatağa. Çok güzel olmuş. Ama bir heyecanlıyım, bir yorulurum ki bunları yaparken. Damat oluyor oğlum. Bir de sevinçliyim ki, sevinçten işim içime sürdü. Allah'tan bugün nikahım kıyıldı. Yoksa az daha nikahsız damat olacağını. Ben şöyle şöyle olur mu be? Olur mu olur? Şairler dalgın olur. Buna şair evlenmesi derler. Çok acayip şey valla. Öyle ya, aşksız, sevgisiz, görücü usulüyle evlenenlere, geçinebilenlere aşk olsun. Sence ben Kumrum'la neden evleniyorum? Neden evleniyorum dostum? Tabii ki sevgilim olduğu için. Çünkü onu tanıyorum, seviyorum. Ne dersin? Onunla evlenmekte akıllılık etmiş miyim? Herhalde öyledir. Hem genç, hem güzel. Üstelik yüzü gibi huyu da güzel.
ben var ya, onun her halinden memnunum. Fakat, fakat onun bu karga suratlı ablası olmasa... Sahi ya, onun adı neydi dostum? Sakine midir, nedir, cadı suratının adını bile sevmiyorum ki. Niye ki? Bir zengin olduğunu şöyle dursun, yüzümde memnuniyet yok karım. Yüzüne bir bakalım, 40 yıl şirası gitmez. Kadın 45'ine gelmiş, hala evlenememiş. Ya aldığından yana da nasibi yok. Ya var ya, bir büyük kamburu var, başka hiçbir şey yok. Böyle bir bağımsız motif olduğu için alemden utanıyorum ha. Oğlum öyle deme ya. Ne demişler? Yüzü seven dikenine katlanır. Bacanak, bir fikrim var. Nedir o? Gel ben bunu sana vereyim, bacanak ona. Sakin iyi. Evet. Bana. Evet. Hiç anlaşılır mı be? Niye? Sana vereyim, bacana bulalım ama nikahlayacağına öyle, nikahsız olmaz. Oğlum, sakın bu sakiniyi kumrunun yerine sana yanlışlıkla vermesinler. Vallahi bizim buralarda büyüğü dururken küçüğü vermek de kadet değildir. Olur mu olur? Allah korusun, yok ben böyle şaka sevmem bak, ben böyle şaka sevmem bak. Az önce şakaya karşı para veriyordun ama. Ben onu sana şakaya değil, gerçekten veriyordum. Yok, gözünü kapattın ben. Hiç de bile. Bana bakmışlar. Amansız kılavuzum, zihmat ödü geliyor, galiba kumrumu getiriyorlar. Hadi seni de buraya git, şurada görüşürüz. Damat Bey, şaşırdın herhalde.
Daha nasıl?
kendisine nikahladığım kız istemiyor da onun küçüğünü istiyor. Taş çağırıyor, taş! Efendim? Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe! Sinirlenmeyiniz, evinizde sizden küçük kızı isteriz. Efendim? Müşfet var yok. Ben öyle şey kabul eder miyim? İstemez. Yan cebime koy. Efendim? Gizlice yan cebime mi koyuyor? Hayır. Yan cebimde. Yan tarafımda. Durma git diyor. Kardeş kalemle indi ya. Efendi efendi. Parayı peşin almışa benziyor. Haşa. Sımba haşa. Eğer parayı elim sürdümse elim kırılır. Hoca efendi. Siz şimdi hakkıyla bütün her şeyi ortaya çıkarın da ona göre gerekeni yapınız lütfen. Maşallah. Böyle güzelce derdinizi anlatışınızda gönlümdeki öfke gitti de yerine merhamet geldi. Yahu mahalleler, ben bu işte başka bir hakkaniyet görmeye başladım. Allah Allah. Hani nikahını kıydığımız küçük kızdır diye söylemiştim ya. Fakat büyük kız derken boy, yaşta büyük değil. Boyda büyük demek istemişti. Allah Allah. Zira büyük kız 40 yaşını geçtiği için damat beyimizin dengi olamaz. Ben bunu bilirim, bunu söylerim. Böyle olduğuna da her zaman ve her yerde şahitlik ederim. Efendi, sen böyle dedikten geldin. Bir tane bir şey yapmak dışarı komşular. O da bu işi tasdik etmek. Öyle öyle. Yenge kadın. Yaşta küçük. Boyda büyük olan kendini tasdik ettim de damat beye kendilerimle teslim edeyim. Bir daha böyle yanlışlıklar olmasın. Aman efendim. Halletmem gereken bir şey kaldıysa lütfen söyleyin. Zira böyle hizmetlerde bulunmayın. Kendime baş bilirim. Efendi ben de aslında efendim, deminden beri sana söylediklerim vardı ya. Onlar hepsi şakaydı. Bu senin gergin gününde biraz seni rahatlatayım. Biraz da eğlendireyim istedim. Hepsi o. Efendim, ben de bir daha mahallenin çöpünden başkasına barışırsam adam derim. Ah oh be, ne İşte efendim, asıl gelin anamı getirdim. O niye alıyor? Sakın damat beyim bizi beğenmemezlik etmesin. Efendim, sordum anladım. Öyle zannettiğiniz gibi değilmiş. Peki ya nasıl olmuş? Zavallı kızcağız. Önce damat beye varamadım diye çok ağlamış. Ardından da döktüğüm gözyaşları boşa gitti diye o boşa giden gözyaşlarını ağlamaya başlamış. Ağlama hanım kızım. Böyle ağladığını gördük de yüreğim parçalanıyor. Alınız efendim. Yüzünü götürmeden çaresine bakın. Bir yastık da kocayı. Şimdi hoca efendi, senden benim son bir ricam var. Gelin adına, güveniden başka bütün mahalleli al buradan git. Hadi bakalım. Rica edeymiş efendim, emrediniz. Haydi mahalleler, haydi yenge kadın. Haydi boşaltın odayı. Gideceğin yeri kaç kalıyor, sen git adam. Sen bir de diyordun ki, biz kızlarımla birbirimizi seviyoruz, severek evleniyoruz falan diye. Siz bile evlenirken bak başınıza neler geldi, gördün mü? Ben de evlenmeden önce istiyareyi yatacaktım. Unutmuşum bak. Hadi ben yatayım. Sen git sabah rüyamı anlatırım sana. Yahu! Ya görücü usulü evlenenlerin hali hiç olur. Hiç onu düşünme efendi. Benim uykum geldi. Ben yatacağım. Hadi sen git. Tamam tamam. Ben gidiyorum. Artık sen daha ne yaparsan yap. Ama şu aldığın dersi de sakın unutma olur mu? Dostum unutur muyum hiç? Ben bu dersi alana kadar az mı zahmet çektim? Ama artık evlenmenin dilini öğrendim. İnşallah pratikte de başarırım da. Kumrular gibi yaşarım. Yani inşallah, inşallah. Ay. Bir kumrusun sen, yapsam yuvanı. Canı gönülden, yapsam yuvanı. Davam vakfık. Sinem de layık, ben oldum aşık, Sinem de layık.